kalau saya berpanjang kalam nasihatnya kurang elok rasanya. Sebab yang mau dikasih nasihat ini ustadz gitu ya. Tapi karena kewajiban harus saya sampaikan. Yang penting luruskan niat. Komunikasi lewat udara. Mana cakepnya? Komunikasi lewat udara. Walau dengan media WA. Bersahabatlah lillahi ta'ala agar kelak kita bersama di surga. Untuk yang sudah berumah tangga agak sedikit syairnya berbeda. Untuk yang sudah berumah tangga ini supaya ingat tujuan berumah tangga. Menatap awan ke angkasa, sungguh tinggi tidak terkira. Berumah tangga bukan sekedar cinta, namun ingin sehidup sesurga. Jangan bilang sehidup semati, sehidup sesurga. Jadi tadi kurang tepat ya. Ya, tapi kalau ungkapan ekspresi itu dari hati ya. Insya Allah kulihat langit warnanya biru, ranting jatuh di atas batu. Sudah kumaafkan kesalahanmu, jangan katakan tiada maaf bagiku. Ini nasihat atau pantun ini? Baik, Masya Allah. Hari ini luar biasa, Jumat penuh berkah. Bertepatan 1 Zulqaidah. Sudah dilakukan khitbah, tinggal menunggu saatnya akad nikah. Hafal nggak tadi Pak Haji? Lamaran sudah disampaikan, jawaban sudah diberikan. Mari persiapkan, tunggu hari pernikahan. Ini takut ini sebenarnya ya. Sekedar bocoran saja, ilustrasi sekaligus inspirasi bagi calon kedua mempelai. Ya, namanya masih khitbah kan belum sah, betul ya. Hati-hati menjaga diri. Yang kalau kita analogikan sesuatu yang bernilai adalah cincin emas. Cincin emas itu sangat berharga, dimasukkan ke dalam kotak perhiasan. Kotak perhiasannya dikunci, dimasukkan ke dalam lemari. Lemarinya pun dikunci. Keluar kamar, kamarnya dikunci. Keluar rumah, rumah dikunci. Kalau ada pagar depan, pagar mau dikunci. Bahkan dikasih gembok yang besar agar tidak mudah digergaji. Begitulah menjaga sesuatu yang sangat bernilai. Maka kalau sudah mengkhitbah, satu tujuannya yaitu menuju hari pernikahan. Khitbah sunnah Rasulullah yang luar biasa, pengantar janji akan menikah. Itulah khitbah dan sudah dipersiapkan dengan baik. Tadi sempat dengar tuh Agustus katanya. Mantap ya Agustus ya. Apa karena pilih bulan merdeka Indonesia ya? Tanggalnya mungkin bukan tanggal 17 kali ya. Sebab kalau 17-an nanti orang pada acara lomba kan. Saya belum tahu tanggalnya. Mudah-mudahan tanggalnya sesuai dengan yang kita harapkan. Amin ya robbal alamin. Baik, jadi kalau sesuatu bernilai harus dijaga. Dalam kehidupan seorang mukmin itu ada 5 hak yang harus dijaga. Pertama, hakullah. Hak Allah itu hendaknya kita patuhi karena kita sebagai hambanya diciptakan untuk hanya menyembah Allah. Dalilnya nggak asing lagi, banyak ustadz di sini. Yang pasti hidup kita untuk ibadah, menghambakan diri pada Allah SWT. Termasuk juga proses ini, yaitu khitbah. Pasti mengikuti syariat yang telah Allah tentukan lewat lisan Rasulullah SAW. Ini yang pertama namanya hakullah. Yang kedua disebut hakul walidaini. Kemana pun pergi ada hak orang tua yang mesti kita jaga nama baiknya. Itu siapa? Ustaz Fadel. Siapa itu? Ustazah Siti Aisyah. Ustazah berarti kan guru. Pasti bawa nama orang tuanya. Maka kemana pun pergi jaga nama baik orang tua kita. Apapun yang kita lakukan untuk orang tua kita takkan mampu membalas jasa orang tua kita. Maka Bang Haji punya syair tuh, hai manusia, hormatilah ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang mencintaimu tanpa ada batasnya. Yang kedua, hakul walidain. Yang ketiga, ini yang tidak sederhana, langsung pada diri, namanya hakun nafsi. Jaga diri baik-baik. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau engkau berbuat baik maka kebaikan akan kembali pada dirimu. Jadi
Jadi kemanapun pergi pasti kita harus melakukan pengawasan diri. Ini yang paling penting. Orang yang sukses puasa Ramadannya makin kuat takwanya, makin yakin langkahnya senantiasa dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Maka berbuat baik. Salah satu cara berbuat baik adalah tangan di atas lebih utama dibandingkan tangan yang di bawah. Ini yang paling penting. Ya dul ulya khairun min ya disufla. Ini hakun nafsi ringkasnya. Kemudian yang keempat disebut hakul ahli, hak dalam keluarga. Hari ini luar biasa Bapak Ibu, selain kita ada acara khidbah juga ini silaturahmi yang luar biasa. Nanti kalau saya ke Brebes kan jadi tahu tambah saudara lagi ya Pak Haji ya. Padahal Bapak Ibu sekalian ngomongin silaturahmi itu manfaatnya banyak tuh. 1, panjang umur luas rezeki. 2, silaturahmi membahagiakan hati. 3, insya Allah bertambah juga kebahagiaan, tambah saudara. Berikutnya silaturahmi itu pasti mengesankan. Kesan pertama begitu menggoda. Selanjutnya yang tidak kalah penting dengan silaturahmi, insya Allah mengenyangkan. Betul Bu ya? Tadi sudah disuruh cicipi tapi belum dicicipi nih Bu. Silakan Bu. Mewakili Sohibul Bait ini. Coba Pak agak rileks sedikit. Tapi karena hari Jumat Ustadz jangan panjang-panjang katanya. Sudah ngebul-ngebul di belakang ya. Tayyib hakul ahli. Nah intinya adalah ku anfusakum wa ahlikum. Jaga dirimu dan keluarga dari siksa api neraka. Kemudian yang tidak kalah utama adalah lingkungan, namanya hakul ijtimai. Kalau kita peduli pada lingkungan pasti dampaknya akan kembali untuk kita juga. Sehingga kata Bu Ani MC-nya ada sebuah syair. Bunga mawar memang berduri, namun sedap dipandang mata. Orang takwa punya bukti menebar kebaikan dimanapun dirinya berada. Masih mau? Itu tepatnya. Masya Allah, hari ini luar biasa, bahagia. Tanda-tanda berkah sudah diperlihatkan kepada kita hari ini. Urusannya mudah, mendung tak berarti hujan, tapi intinya semuanya dapat terlaksana dengan baik insya Allah. Nah, inilah diantara pesan yang perlu saya sampaikan khusus untuk Ananda. Saya sebut Ananda saja supaya akrab, ya, Ananda Fadel dan Siti Aisyah. Jadi kalau visi rumah tangga itu ada 4 yang mesti diperhatikan. Sejak hari ini boleh dipelajari. Yang pertama, al-baitu fihi rajulun soleh wa mar'atun ghairu solihah. Sebuah rumah tangga suaminya soleh, istri tidak solihah, tidak mungkin rumah tangga akan bahagia. Dan itu sudah terjadi. Nabi Nuh soleh, istrinya tidak solihah. Terjadi apa? Kerusakan dalam rumah tangganya, berlepas diri. Yang kedua, sebaliknya, al-baitu fihi rajulun ghairu soleh wa mar'atun solihah. Suaminya enggak soleh, istri solihah, seperti rumah tangganya Asiyah, maka tidak bahagia, berlepas diri dari perkara ini. Yang ketiga, al-baitu fihi rajulun ghairu soleh wa mar'atun ghairu solihah. Rumah tangga suami tidak soleh, istri pun tidak solihah, pasti luluh lantak dan binasa. Na'udzu billahi min dzalik. Harapan terindah adalah al-baitu fihi rajulun soleh wa mar'atun solihah. Sebuah rumah tangga di mana suaminya soleh, istrinya solihah. Amin ya rabbal alamin. Harapannya nanti rumah tangga ini dapat diwujudkan Ananda berdua, Ananda Fadil dan Ananda Siti Aisyah. Insya Allah ini yang ingin dikejar. Rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Waktu yang dipersiapkan, waktu yang akan ditunggu harus dijaga sebaik-baiknya karena ini merupakan amanah. Tentunya kita yang hadir di kesempatan berbahagia ini mendoakan agar semua urusannya lancar, amin. Datang dengan senyuman, pulang dengan tentengan. Benar nggak sih Bu? Alhamdulillah. Tentengannya apa? Yang pasti bukan telur asin tadi. Betul ya Pak Ji? Nggak tahu tadi dari bos. Ada telur asinnya nggak tadi? Ada nggak tadi telur asinnya? Oh gitu ya. Kata seorang ustadz,
kue timus di atas meja, boleh bungkus untuk saya. Itu kata Ustadz Sono, kata Ustadz Amar enggak itu. Ya, bahagia sekali. Semoga dengan pesan yang singkat ini bermanfaat. Singkat, tepat, memikat manfaat. Insya Allah. Hari Jumat penuh berkah. Harus kita isi dengan ungkapan kalbu dan doa. Mohon pada Allah SWT agar semuanya dapat terlaksana di waktu yang telah ditentukan. Insya Allah. Mari kita mendoakan dua keluarga yang akan membangun kehidupan indah, rumah tangga yang bahagia kelak, rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah. Hayya bina naqra'ul Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan ni'amahu yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimis sultanik. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur kepadamu ya Allah atas anugerah nikmat yang telah Kau berikan kepada kami ya Allah. Nikmat terbesar iman dan Islam, nikmat kesehatan, kesempatan dan hari ini ya Allah kami laksanakan khitbah putra kami Fadel dan putri kami Siti Aisyah. Niat yang mulia karenamu ya Allah telah disampaikan, kedua keluarga pun sudah sepakat untuk saling menerima. Maka mudahkan jalan mereka ya Allah sampai pada waktunya nanti ya Allah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Ya Allah, ya Tuhan kami, tidak ada kemudahan kecuali Engkaulah yang memudahkan, dan dengan kehendak-Mu ya Allah semuanya menjadi mudah ya Allah. Berikan pada kami kesehatan, perlindungan dan pertolongan ya Allah, ya Tuhan kami. Kepadamu kami bernaung dan berlindung ya Allah. Kepadamu kami mohon pertolongan. Jangan Kau uji kami dengan beban yang kami tak mampu untuk memikulnya ya Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, kami pun mohon ampun kepadamu ya Allah. Setelah kami mampu menyelesaikan ibadah puasa Ramadan ya Allah, jadikan kami ahli takwa ya Allah. Kami teringat orang tua kami yang telah tiada ya Allah. Berikan untuk mereka nikmat kubur, ampunan dan perlindungan kami kelak di surga-Mu ya Allah. Kami teringat surat cinta-Mu ya Allah, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Surga Aden yang masuk ke dalamnya bersama dengan orang-orang yang soleh adalah mereka orang tuanya, pasangan-pasangan hidupnya, suami istri dan anak keturunannya. Di setiap pintu surga malaikat mengucapkan kalimat yang menenteramkan jiwa, kalimat cinta. Selamat sejahtera atas kesabaranmu. Inilah akhir kesudahannya, engkau menjadi penduduk surga. Maka jadikan kami ahli sabar ya Allah, mengarungi kehidupan ini ya Allah, sampai kelak kami engkau pertemukan dengan orang tua kami di surga-Mu ya Allah. Ya Rabb, ya Tuhan kami, berikanlah pada kedua calon pasangan ya Allah bekal ilmu yang bermanfaat dan nanti rizki yang barokah, luas, halalan thayyiban, dan amal ibadah mereka engkau terima ya Allah. Kami semua berlindung dari ilmu yang tak ada manfaatnya, hati yang tak pernah tenang, keinginan yang tak terpuaskan, dan doa yang tidak engkau dengar atau tidak engkau kabulkan. Ya Allah, kami titipkan diri kami, keluarga kami, harta kami, dan anak-anak kami ya Allah. Allahumma inna astaudiuka al-yawma nafsi wa ahli wa waladi wa mali wa man kana min bisabil syahidi minhum bal ghaib ya Allah. Impian kami semua ya Allah mampu menciptakan keluarga Rabbani ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
Ya Allah, ada kerabat kami, saudara kami yang sedang sakit, ya Allah, sembuhkan sakitnya, lenyapkan penyakitnya, ya Allah. Kami pun minta padamu, ya Allah, beri kami kesehatan jasmani dan rohani, ya Allah, agar kami mampu menghambakan diri kepadamu, ya Allah. Sehat kami untuk beribadah kepadamu, ya Allah. Allahumma rabbana nas'ali bil basa isfiha isfihim isfina anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman la ba'sa tahurun insyaallah. Ya Rabb, ya Tuhan kami, terimalah doa dan permohonan kami, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghfir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala nabiyyina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inilah sepenggal tausiah dan doa yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat. Hari Jumat penuh berkah, Allah mengabulkan doa-doa kita semua. Amin ya rabbal alamin. Jika pisau lukai jari, banyak obat penghilang nyeri. Namun jika lidah lukai hati, tidak kemana obat dicari. Insya Allah kita jumpa di hari pernikahan nanti. Insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.